Dumelang bagwera ba puku mo thutong ya rena ya lehono re ile go lebella metara. Metara ke eng? Metara ke thulaganyo ya polelo ya sereti. Gomme wona o sekwasekwa ka fase ga melao ye. Molawana wa mathomo ke molawana wa kgaogano, molawana wa bobedi ke molawana wa kwano. Mo go molawana wa kgaogano ga ile gore ke mothalothetho o tshwanetse gore o tswe diripa tše pedi tšeo re di bitsang gore ke dikarolommetara. Dikarolommetara di tshwanetse gore e be tše pedi. Re arola mothalothetho ka dikarolommetara tše pedi gore re ka diripa tše pedi tša go lekana tša go tshwana ka tše di latelago. Gape re na le molawana wa kwano gore dikarolommetara tšeo tshwanetse gore di kwane goba di tshwane ka dilo tše di latelago. Palo ya dinoko gape dikarolommetara tšeo di tshwane gape ka palo ya ditlhoa. A re lebelele gore na mo palo ya dinoko ba reng. Palo ya dinoko tša karolommetara ya pele di swanetše di kwane le tša karolommetara ya bobedi. Palo ya ditlhoa tša mošito tša karolommetara ya pele le tšona di swanetše gore di kwane le tša karolommetara ya bobedi. Mohlala go tšwa go sereto sa Thwagadima. Gona fa mothalothetho wa gona gore tša nthipa ditho ka robega mogopolo. Ke re la bona ke mothalothetho wa rena šiona. Gomme o tswile dikarolommetara tše pedi. Re lebella molawana wa kwano. Ke re molawana wa kwano gore mothalothetho o tshwanetse gore o tswe dikarolommetara tše pedi. Jwale šiši tšona ke karolommetara ya mathomo le karolommetara ya bobedi. Karolommetara ya mathomo tša nthipa ditho ka mokgwa ke tlhalositšeng. Karolommetara ya bobedi ka robega mogopolo le bona šiona ke re. Gape se sengwe se ile gore tshwanetse gore le se tsebe ke taba ya gore palo ya dinoko tša dikarolommetara tše di tshwanetse gore di lekana. Re lebeleleng ka karolommetara ya mathomo re na le dinoko tše kae tša nthipa ditho ke 1 2 3 4 5 6 la di bona šitše ke tše tshela. Karolommetara ya bobedi e na le dinoko tša go latela ke 1 2 3 4 5 6 7 seswai la di bona ke tše seswai. Palo ya dinoko e tshwanetse gore e lekane. Upša mo mothalothetong o la bona re dinoko ga di kwane. Gape se sengwe se le gore tshwanetse gore re se lemoga ke taba gore ditlhoa tša mošito. Ditlhoa tša mošito ke mola le gore re goga gona ba re tša nthipa ditho. La bona re na le re goga fa ra ba ra goga fa. Go bontšha setlhoa re šomiša leswao leke la lenalana gona fa a ke tsore le lebitša eng. Re berekiša lona la bona ditlhoa tša mošito ke tše pedi mo karolommethareng ya mathomo. Gape re na le tše pedi mo karolommethareng ya bobedi ba re ka robega mogopolo la bona ke tše pedi. Se sengwe gape se le tshwanetse gore le se tsebe ke tša gore gona fa mothalothetong oke re na le sešura. Sešura ba se tlhalosa ba re ke go khutša ga tlhago fao o bušago moya. Re se laetša ka leswao le. Ge le gore mohlomong ke potšišo ba re laetše setlabelothetho seo se tšwelelago mo mothalothetong ba re laetše sešura mo mothalothetong o tshwanetse gore o šomiše leswao lekwi. Sešura ga re se bone fela ka leswao la fegelwana. Mo methalothetong ye mengwe o ka no se bone leswao la fegelwana. Eupša go na le sešura gore go bala e be le gore ke mo o khutšago gona. Mohola wa sona ke go tlemaganya le go kgokagantšha dikarolommetara. Ba re mohola wa sešura ke go diraeng ke go tlemaganya goba go kgaogantšha. Ke re la bona fa sešura sa rena ke re se sona gore re sešura seke se a kgokagantšha dikarolommetara tše pedi tšeke. Gape ebile se a di kgaogantšha gore ba re fa mohola wa sešura ka bolela gore se a tlemaganya goba se a kgaogantšha. Le bone ke dilo tše e leng gore o tshwanetse gore o di bolela go ile go bolela ka sešura. A ke re la bona ke fa re boletše ka metara gape re boletše ka sešura. Mehlala mehuta e fela e tšwelela mo diretong tše dintši. Ke a tshepa ranywetše ge ke bolela ka ntwa o tshwana le senoko ka mokana lena le a tse gore na senoko keng e le gore a tse gore senoko keng o ngwalle lengwalo
ke tla o tlhalosetša gore na senoko ke selo sa mohuta mang. Ke a leboga, se ka la lebala go fela le subscribe, thobela.